Phat pha ipiu Pathen thangvah in um hen lang, jan pung 2 lang ahi tan. I sopi pau Sonneo donbut lou ding kiti ahi tan. Ajeh chu ama adem ding mong mong a kipedoh ahi tai ti chu hetchet ahi tan tuchan gei a hin a. Ahi tia chu hilchetna kabol ji hin a thusei ho khu. Then ma um dan chu. Kei chun atheng set in kisei le, ahetchet lou jeh a khu hicho khu asei a, ahetchet lou jeh a khu hichan a khu boi hinte, ahin hetchet phat le, sopi khat hina, itin kisei le, Haokip khat hina chu Haokip uva kitahna khat nei jiu te, jang pet put na hin na, ahin hetchet lou vang chu, inge, ipi pi sei nan ten la, ahin hetchet khat vang chu, kitahna khat anei jiu a chu, ding jang pet ding ahi kati hin. I sopi pau chunga hiche chu apply kibol lou ahi tan. Dem ding mong mong a kipedoh phat na khu. Ajeh chu hilchetna ijat a kibol jongle kana lou, ama abep bep hi, ajing athai le, adei che bep khat ahin kisei kit. Hichu isei chetpi kit jongle, athai kit le, ahilou beh khat ahin podoh kit ding ta khu, gamtin asei ding, kithol lele kit ding, ahivang a, evangelist teni khu dem kit ta, dem ding ahin sei kit le, adem lou a kisei kit ding. Evangelist teni jong khun nuisat, amo nuisat tho nei tai. Ahi tia khu nuinau ti ta khatvei nivei le, amin ahin phahdoh ji le, hichu khu thangtomna cheh a kilah kit ji ahi sopi pau hin. Avel vel a, ita hi, iti ham pansatna ding hol a. Mitmona hi kihol a le tam hi, mitmona hi na, ka sopi pa chunga mitmona kihol a tam a tam di hi. Ima hiche mitmona chu kihol, thutah joh chu pot hen kiti a chu hilchetna in kinei jin. Hinla ahilchet pa keima jong kajahcha behseh tan. Ama la, iti ham, akipeh be bang jin tulai dih dih khu sun le jan a imu jong imu lou tam. Seikhel hol jing tua hi, tunai cha Pastor Thangneo seikhel jong chu avel vel in ahin highlight kit, avel vel chu, pi, pi. Athu kisei ho khu min pung makhai pung 1 lang asei a. Hicha khu second 4 second 5 kah bou khu lahdoh a. Athu sei khun ipi adoi atup ham jong hichu hi, hechen talou chu second 4, second 2, second 3 kah bou chu lahdoh a. Hiche chu ahilou lam tah a portray bol khat, bol ding kiti chu. Hichu Satan natoh ahilou le, ipi natoh hita dam na. Ka sopi pa nang jong hoitan kigel na, natoh vang hi jachat um mong mong tai. Pathen lhacha na kiti in hinla, na thilbol natoh jou le nal ngen chang ahi ta na kipai. Evangelist nu chungchang a thu nan sei chu. Evangelist teni ajong dinga, na thusei chu hoitan kigel tang. Evangelist nun thu asei chu hoitan ngai tang. Gal lai tah a mi ijat um e tiam, room sunga chu. Amani a chang hilou pi a. Chule, masanga kana hilchet sa na hin na. Evangelist teni khu pung 1 pung 2 chan imu ji lou. Pung 2 pung 3 mi adam mo ngai le imu hon lou. Chu ahi ta khu kigingsa um ji hon chu me. Chule gal lai tah a chu mipin jong amani ason jeh a chu amani kikah khel khel a um nom chu amani chu alum khom e tina hilou chu me. Mi hijat chu um a, hijat masanga chu amani chu ajonga naga sei chu. Anang hita chu na um ji ham ka sopi pa. Mi li mi nga naloi ho toh um khom in lang, naloinu khat ahilou, na kidei, na deichatpi nu hiti chu jonga na um thei dam. Ahilou lou, na thusei a nangma le nangma na kipal chu. Anang um thei lou ding chu, iti dan a chu evangelist, amani chu taona mang chu la. Jan khovah vah mi hung ji chu me. Ave, hilchetna mot langa kiche pai pai ji. Na thusei ho hi na, neo cha cha ki, nangma man nan bol thu thu a hiche, ichan hi gei ji chu. Na lungthim setna kilang bou chu me, kasei na het thei le na. La khel na ding imacha point um lou. Tu jong hung le chun na, hahna lai chu. Hung tang. Pung 3 pung 4 chan gei a. Mo imut lou pi chu me. Masanga video khat a sao tah a kana hilsa nei ta. Gal lai dih dih a chu, adam mo vei sim kipolut ding, a insung u jong mi 20, 30, 40, a mitcho elbai ho la dimset. A khohe la dimset. Hichu masanga chu hita chu jong dinga nang mama jong chu kigel thei ve ta chu no ka sopi pa hichan gei in. Chule ipi na bol mong mong ham tulai hi kin na don lou ding kati ta chu hilchet neo nei lou ding ka jachat ta chu. Ahi tia chu pum dan a don lou ding kati cha tunai cha. Ima tua hi nang na kipe be vang a sun a jan a GMFDI kimang chu ho. Min hel tah a la sa, min lunglut tah a Pathen vahchoi a taona mang uva Bible sim uva. A ta khun na ve na sun a jan a hita hi. Iti ham seikhel khun hol lenga. Iti ham galmi chan a na chan ta chu na. Nang jong na genthei le di chu. Na thu ho jong min jong ahung lhut jin evangelist teni khun hichu hi. Lhangphong la sei nom ji lou in. Ein jong ijat le nopmo kisa chu. Na health condition ho kihe chu me na medical condition ho. Na mai jong dup ta chu. Khatvei nivei themkhat tha na nei doh le ipi dinga na energy chu hiche thil phalou lou a hi waste na bol ham kati. Seven Day a, adih ahi nati a jong le hichu gachin lang mi ho koma gasen lang hoina gakimang chan lang lhagao mangthai hol tong o. Ahi ti dan a chu ahilou beh khat chu na kan beh tei tei a GMFDI evangelist ten chu dem tei tei din agot ham. Phat hi ma, phat hi lhom chu. Chule inu in jong, nute hin chate ngailutna hi sang chu, nang chunga jong chu hichu kilang chu. Inu in jong ipi abol ham kihe chu me. Hiche beh chu respect bol tong o. Pathen in hinkho khat napeh a, tua inu a kona hinkho chom, na hinkho akibena chu hiche beh chu justify bol tong o. Mi dem lele a hichu kichaisah lou ding chu me kasopipa. Na mi demna hi na val behseh ta chu. Ahilchetna kahin bol jongle abep bep nahi kit na. Tu chung hiche sem lou ding katin hinla jachat aum liu tan. Tua hi X kisan a jong khu um a, X a jong khu mi ho hin hiche hin tahdoh ing ting na hiche na ve popo in lang. Koima chan na oi talou piu chu. Thu nakhol, thutah nahet nom le amun in hung in kiti le la, nakilep mang jal kit jiuvin. Athutah khol jong hilou, dem teitei nadi. Masanga chu kana sen, ipi dinga nadem ham jong kihe chu. Views namu ji chu, GMFDI evangelist teni lim aum popo le. Ahite evangelist nu tohna, aman na sponsor e tile, hoilai nama ong. Pathen thu nasei le la koima chan ala pon. Tua nan supporter ho khu GMFDI dem ngen chang chu. GMFDI nan dem popo la kipah o, like nan bolpeh o, views namu o. Hinla amaho houbunga khu koin nakou kham kati chu Pathen thusei a. Pathen thusei in kigel hih tang o. Mi dem dinga min nakoi u chu me, kasopipa. Ji jong nanei in, loinu jong nanei in, kingailut loi le pai ho jong nanei in. Hiche chun phat mang in lang chomkhat beh. Tua asun a jan a na um chan dan hi YouTube a khun nanga live khun navet na nanga jing a. Ipi a ban le ipi kasei a, ipi a kajoh a, ipi a kakam dam, thang kakampi dam ti ngen chang nagel. Hai, minute 1, minute 2 kisei tong ite, minute 7 la ngai kit tan. Henge, ipi le hichan bou kan sei ding e, jachat aum val tai e. Athutah henom jong nahipon. Hichan geiya nasopi khat dem ding, seiset ding lomlom a, ipi jong asuhmo ham kati evangelist teni khun. Thutah nakhol nom a le amun in hung khol tauvin. Views kholna di mai mai a, nabol ahi kiti, nalunghang kit in. Hichu ta chu na video dang ho khu ivet le, a views khu ivet na, GMFDI nan dem a views khu ivet le, kikhe jing chu. Tua loi thah thah jong nan nei kit in na. Colonel pu jong intellectual tah ham kati le, hichu po nang kisa boi kit in. Mitcho el bai ho po toh kini le hung kiti tan. Henge, hichan chu hinte, inu jong ahin, chule loilu jong ahin, hichu chu chun phat mang in. Chi mi demna ahilou ahile. Na thusei ho hi aban tah in hin sei leng, abona chu kahilchet thei kit e. Ima jachat um eite, nang najachat lou, kei kajachat ta chu. Henge, hichan chu hinte. Mangphan, jan jong son e. Colonel pu jong intellectual tah ham kati le, hichu po nang kisa boi kit in. Mitcho el bai ho po toh kini le hung kiti tan. Henge, hichan chu hinte, inu jong ahin, chule loilu jong ahin, hichu chu chun phat mang in. Chi mi demna ahilou ahile. Na thusei ho hi aban tah in hin sei leng, abona chu kahilchet thei kit e. Ima jachat um eite, nang najachat lou, kei kajachat ta chu. Henge, hichan chu hinte. Mangphan, jan jong son e. Colonel pu jong intellectual tah ham kati le, hichu po nang kisa boi kit in. Mitcho el bai ho po toh kini le hung kiti tan. Henge, hichan chu hinte, inu jong ahin, chule loilu jong ahin, hichu chu chun phat mang in. Chi mi demna ahilou ahile. Na thusei ho hi aban tah in hin sei leng, abona chu kahilchet thei kit e. Ima jachat um eite, nang najachat lou, kei kajachat ta chu. Henge, hichan chu hinte. Mangphan, jan jong son e.